Panalangin kang Apung Mamakalulu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Lalapit ku keka, o Apung Mamakalulu, kambe ning beyatan ning kaladua ku, kambe ring lingasngas at pigagap ku, kambe ring kapagsubukan a arapan ku, kambe ring bage liligalig king pusu at kaisipan ku, kambe ring pamangailangan da ring taung kaluguran ku, kambe ring pamikasala't kainan ku, kambe ring mabule kung kasalpantayanan, kambe ning matbud kung kapanaligan, kambe ning dimut kung lugud. Lalapit ku keka nung makananung lepitan na ka nitang babaing kayayagasan daya, ban kalupa na, atagkil ke agyang ing laylayan na mu ning imalan mu at kumayap ku. Lalapit ku keka nung makananung lepitan na ka nitang taung makiketung, ban tagkilan mu ku't pakayapan, ban linisan mu ku kaladua't katawan, ban dinan mu kung bayung bie at parasan. Lalapit ku la naman keka ding pakamalan ku king bie, kalupa da retang taung memitbit ketang paralitiku at memusbus king bubungan, bang ikuldas de at ilapit keka itang kakaluguran dang ating kapansanan. Aku man pu, Ginu, buri ku sang ilapit keka ding kaluguran ku king bie, ban ila man damdaman do ring amanu mung makapasno, at ban ing upaya ning kalam mu munye bayung sikanan karing tud dang mangalgal at maybug dang masiralub. Ban e na la mitakid pasibayu o malili king paglakad da. Lalapit ku keka, o Apung Mamakalulu, nung makananu na kang lepitan nitang babaing Cananea a megmakalunus alang-alang king masakit a anak na, at menalig king degulan ning pusu mu, ning lunus mu, at masabal karing alang akarapat. Kalupa na, lalapit kung anting asung manenaya king pamangan a mababalag ibat king lamesa ning kayang amu. Lalapit ku keka, kalupa na nitang babaing mikasala, a ume da nang basibasan detang taung mapanusga. Uling balu kung mapaglunus ka, at ika mung bukud ing makapangat mu king kakulangan ku. Ika mung bukud ing makapanakap king kamarinayan ku. Ika mung bukud ing makapibangun kanaku ibat king pangalugmuk ku. Lalapit ku keka, kalupa nang San Pedro, inyang pepakit ka kaya at maybug yang lumbug king dine na. Inyang inagkat meng mengan at mipasyag pasibayu king lugud na, sumangid ning gewa nang pamaglingad keka. Lalapit ku keka, antimo retang alagad king Emaus, ban kalupa da, akayabe da ka king paglakad ku. Atalastas ku ing sablang mangapalyari king bie ku, at ban kapamilatan ding banal mung amanu, ing pusu kung dirimla at daralumdum, mikapali ya at miyaslagan sala. At ban akilala da ka, potang kasulu da ka, at mirinan kung sikanan lub. Marap pasibayu karing bage. Kapasalamatan da pu di Alianige and Torno family, Amelita Ballecer, Dr. Conrado Ballecer, Josefina Ricafort, Cui and Pitang Narciso and children, Arsenia Alcoriza, Eufrasio Cruz, Eufrasio Cruz Jr., Elena de la Cruz, Carla, Brian, Aida Bartolome, Five Sister Manansala and family, Gabriel Angeli Lopez, Ian Allen Constantino, Dario Abuang, Santiago Galang, Sherwin Galang, Presi Galang, Marian Acorda, Adorta family, Lozano family, Enrique Sentanueco family, Annabel Garcia and family, Giovanni Carlo and family, Maria Cecilia Policarpio, Pasita Rivera, Rowena Lacson and family, Berenice Igarasi, Aldin Lacson, Nolan Kevin Sakuma, Peng Ihosa and family, Pagyo family, Vicky Aguilar, Beth Flores, Evelyn Gan, Mercy Postrado, Gina Cunanan, Remy Deyang, Luz Paras Peña, Emer and Lydia Paras, Det Enriquez, Alice Eugenio, Yeng Katakutan, Sunday and Let Basilio, Ronald and Jamie Pino, Nor and Luming Yabut, Frank and Net Adviento, Rex and Frida Villanueva, Adelia Jimenez and family, Gas Yalung, Apollo Bat 70, Edwin and Raquel Fernando. Para naman pu kareng birthday Thanksgiving da di Alice Eugenio, Alfredo Bong Miranda Jr., Marivic Raimundo, Leonila Panau, Ricardo Angeles Jr., Ricardo Angeles Sr., Javier Intal III, Edna Chua, Edith and Noel Ico for their wedding anniversary, birthday Thanksgiving of Adelia Jimenez. Yabe tala pu reng special intentions da di Richard and Chona Yumul and family, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Esmen and Connie Malig and family, Gosyang family, Oscar Manalili and family, Mr. and Mrs. Melvin Sumalio and family, Josefina Ricafort, Ding and Tess Buco and family, John Paul and Amy Buco, Martina Eileen de las Alas and family, Gerald Sibayan, Lovely Canlas, Thomas Dumpit Jr., Sarah Lian Pasion, Christian John Libu, Aurora Dungca and family, Milagros Chamson and family, Bobby Cortez and family, Joaquin Montenegro, Adoracion Caringal and family, Emerita Vino and family, Corazon Saidi and family, Carmela and Erlinda Vicente and family, Mariette Pasion and family, Rogie Enriquez, Nano and Endo family, Raymond Arcilia and family, Bernadette Enriquez and family, Emeline Parker and family, Engracia Saito and family, Flora Deirit, Jodicon Punsalan, Elena Bacal and family, Remy and Arsenia Bacal, Rosalina Pinpin, Basilio Tan and Pino family, Laibuan, Joe David, Aura Darlene Marayag, Cayago and Sigua family, Alet and Arnold Dungca. Pangadi tala naman pu keng malaguang kapaldanan da di Manny de la Cruz, Tom Tunggol, Carmelita Bungke, Crisanta Cayago, Violeta and Chris Oliver Dizon, Amelia Pineda, Amelita Mercado, Victoria Lim, Cleope Banda, Brian Pascual, Macbeth Torno, Edith Mercado, Marian Nelmida, Ronald Paruli, Maria Nazareth Lopez, Leonilo Villanueva, Perlita Lopez, Maria Fatima Dorado, Rudy Deirit, Abel Tanueco, Priscilla Manalo, Rolino Tobias, Ariel Policarpio, Purisima Valencia, Venancio Adan, Rosalie Pascual, Luz Navarro. Para naman pu keng safe travel da di Diana and Eric Ochoa and family, Florentino Aison, Rosalinda Datu, Adelfa Angeles, Erin Chamson. Yabe tala naman pung pangadi deng maldang kaladua, lalung-lalu na pu deng kaladua da di Melanie Mirasol, Juan Mirasol, Corazon Mirasol, Vicky Manalili, Felipa Laksamana, Jesus Ricafort, Ramon Ricafort Jr., Ramon Ricafort Sr., Purificacion Ricafort, Felicidad David, Jose and Candelaria Jose, Adeline Ricafort, Monsignor Norberto Coronel, Ruben David, Saturnino, Carmelino, Eusebia Alianigi, Maria Torno, Luis Torno, Robert Masangkay, Constancio, Escolastica, Jesus, Rogelio, Ernesto, Pedro, Josefina David, Luisa David, Lucia Din, Lucia David, Romeo David, Rosendo de las Alas, Ruel de las Alas, Gregoria Hernandez, Justa de las Alas, Arlene Buñag, Edwin de Ramas, Ardin David, Father Eric Santos, Sani Pinca, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Rufo Aguirre, Ricardo Aguirre, Rene Aguirre, Loreta Aguirre, Sister Susana Cuenco, Cecil Tubiera, Dolores Calulu, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Avendaño, Noel Aguirre, Vicente Ong, Anatalia Aguirre, Vital Aguirre, Luis Rodriguez, Enrico Avendaño, Amanda Saguban, Marieta Avendaño, Vincent Buenavista, Luis and Pitang Narciso, Alberto Pasion, Alejandro Pinpin, Lucila Pinpin, Armando David, Vicente Sarmiento, Rene Sarmiento, Jonas Pagio, Crescencio Sarmiento, Josie de Osera, Rustica Manarang, Ernesto Manarang, Benita Manarang, Josie de Osera, Eric Hijosa, Belia Gadi, Teresita Gosiang, Milagros Zabala, Melvin Dalina, Randall Bryan, Rita Pineda, Lidio Rivera, Rafael de la Cruz, Francisco Rivera, Eufrasio Cruz, Eufrasio Jr., Elena de la Cruz, Emilio Dunca, Antonio Dunca, Alfredo Aison, Amelia Giao, Ignacio Giao, Ernesto and Aurea Punzalan, Edita Punzalan, Brigido Cortez Sr., Elisa Cortez, Esmeraldo Francisco, Rigidor Danila, Elpidio Danila, Maria Lagrimas Danila, Filomena de Mesa, Milagros Fabros, Pablo de Mesa, Leonora de Leon, Roland Garcia, Rodolfo de Leon, Melquides, Gustina, Crispina, Merlina Andrew, Patrocinio Garcia, Herminia Yalung, Levi Nalus, Melanio Garcia, Alan Yalung, Arsenio Bacal, Tito Saidi, Isidro Vicente, Justin Yutuk, Patrick Jonas de Guzman, Erlinda Cordel, Alejandro Eugenio, Diosdado and Clara Tanueco, Efren Enriquez, Lilia Cabiquez, Cesar Cabiquez, Judin Cabiquez, Gina Sucat Manalese, Francisco Manalese, Milagros Manalese, Abner James Manalese, Pedro Garcia, Macri Malacson, Anastasio Sakuma, Roelio Lacson Sr., Carlito Garcia, Jonas Fernando Muldong, Beatriz Muldong, Dominador Muldong, Ernesto Muldong, Susana Calle, Juanita Mendoza, Hugo, Mayra Martin, Yolanda Adan, Eva Asahar, Prasekdes Olano, Eduardo Garcia, Francisco, Carmelita, Milagros, Lourdes, Elena, Fernan, Victoria Pascual, Jesse Aguilar, Roger Fernandez, Glenda Cerdeñola, Orlando Deirit, Boy and Junjun Cayago, Donna Ilaya, Maria Vicente Tan, Irineo Juanita Basilio, Pablo Tan, Saturnino Lim, Angela Villa del Rey, Jose Lim, Rosalina Satin, Delia David, Domingo Antonio, Luela Castro, Demetrio, Marina, Noel Mercado, Jose and Romana Pabalan, Berinia, Feliciano, Wilfredo, Obet, Francis, Francisca Mani, Victoria Pascual, at ding maldang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu, ya pin i Reverend Father Rafael de la Cruz. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ning Espiritu Santo, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, ing tema ning kekatang ebanghelyo ngeni tungkul ya keng kapasalamatan. King ebanghelyo, apulu la deng kinayap keng sakit lepra, at metung ya mu ing mibalik king Ginu ban pasalamat. Sana pareti tang mabiasang pasalamat kareng mialiwang blessings at tanggapan tamu, maging iti material o spiritual blessings. Uling e gana-gana, ibat ngan keng ganakan ning Dios kekatang ngan. At atin mu pamagsadya tamu, ganakan tala pamusyan deng meging kasalanan tamu at manyad tang patawad. Yakas tang miyagdanagdan ing kapanisyan, magumpisal ku. King Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu, dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, At kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pamapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming atyu banua, mitmung sikanan dapot mamune man lub antabayanan ning gamat mung malugud at maganaka. Ing balang pinandit ning aldo mi, ume ka arapan mi, keka ba na ning pamaglakbe mi keti king yatu. Makaunang pakibaluan ing pamangailangan mi at e ipaintulut ing misakab kami. Itubud me ing kekang Espiritu ban sanmetungan na kami king kasalpantayanan, ban king pamakirake mi king kekang kasuyuan makapagsaya kami arapan mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king kaduarang libru ding Ari. I Naaman, dinulung ya king ilug at miglungad yang pitung ukdu king Jordan, antimo ing penabilin na keyang Eliseo. At misubling pasibayu ing keyang laman, melinis antimo ing laman ning metung a bingut. King pamagbalik na king Eliseo, kambe ring sablang mamantabe keya, melaus ya kilub bale, at king arapan nang Eliseo, nganang migsalita, Ngeni ku akilala king aliwang Dios king mabilug a yatu, nune mu ing Dios ning Israel. Ngeni tanggap ku sanang metung a regalu kening kekayung talasuyu. Dapot i Eliseo nganang mekibat, Nung makananu yang mabie ing Ginung kakung susuyuan, makanyan kung tanggap e nanuman. I Naaman, apamilatan ning tanggap, dapot tinanggi ya i Eliseo. I Naaman nganang sinabi kaniti, Anti na ning e ko bisa, paintulut yu kening kekong talasuyu ing mipagkaluban yang gabun agyu rang idala ring aduang asno. Uling ing kekong talasuyu, kapilan man e ne malyaring mampang ain a durulukan o kaya nanumang sakripisyu king aliwang dios, nune mu king Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalitanan yeng bayung dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala nang depatan. King sarili nang kayupayan at kabanalan, ing tagumpe keyang kimtan. Pisyag ning Ginu ing keyang tagumpe, ing keyang pamagligtas karing bansa, pepakilala neng tune. Ing pangaku na king balen ning Israel, e na kelingwan, karela mitmu yang lugud ampong katapatan. Ing tagumpe ning Dios, ikit da karing sablang tau ning yatu. Dalit ka king Ginu, uling masaya ka, o meto yatu. Purian me kambe ring dalit, at kulisak ning tula. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo kang Timoteo. Ganakan me i Jesucristo a sinubling mebie, at menibat king lahi nang Aring David. Ya ing mayap a balitang panaral ku, magkakasakit ku, at makatanikala anting kriminal, uling panaral ke ing mayap a balita. Dapot ing amanu ning Dios, e malyaring itanikala. Pibabatan ku ing sablang bage, alang-alang karing pinili ning Dios, ban kamtan da naman ing kaligtasan a manibat kang Kristo Jesus, at ing ligayang alang kapupusan. Tutu ya iting kasebian. Nung mete tamung kayabe na, mie tamu naman kayabe na. Nung manatili tamung mibabata, makipag-ari tamu namang kayabe na. Nung isakwil taya, isakwil na katamu mu naman. Nung e tamu tune tapat, ya manatili yang tapat, uling e na asakwil ing sarili na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan tayu pu ngeni ing mayap a balita. Pasalamatan yu ing sablang mangapalyari, uling iti ya ing buri ning Dios king pangayabe yu kang Kristo Jesus. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King pamaglakbe nang Jesus papunta king Jerusalem, dinalan ya king angganan na ning Samaria at ning Galilea. Inyang dinatang ya king metung a baryu, salubungan de ring 10 leprosuan. Tinuknang lang makarayung bagya at kinulait la kaya, "Jesus, Ginu, malunus ka kekami." Inyang ikit nong Jesus, sinabi na karela, "Lumakad kayu at pakit ko karing saserdote." Kabang dalan, kinayap la. Inyang apansinan na ning metung karela ing kinayap ya, migbalik yang kukulisak kapurian king Dios. Migsakab ya arapan nang Jesus at mepasalamat ya kaya. Ing taung iti, metung yang Samaritano. E la wari 10 ring kinayap, nganang kinut nang Jesus? Nu la karin ding siyam? Ala wari migbalik a munye kapurian king Dios, subali mu kaniting dayuan? At ngana nang Jesus kaya, talakad ka at mako na ka. Kinayap ka uli na ning kasalpantayanan mu. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Kamalan a kapatad king Ginu tang Jesucristo. Itamu biasa tang pasalamat. Tuturu yata ing pasalamat e. Tuturu ya. Keng anak. E wari potang daragul, "Oy, pasalamat ka. Dinan na kang regalu ning kekang tegawan." Tuturu me. Kasi ing anak nakasikasu, pasalamat ya uli. E nasikasu nung pasalamat ya uli. Anya pin, takes time na mabiasa tamung pasalamat. Itang tutu na. Itang manibat keng kekatamung pusu. Balu yu, nanu buring sabian ning Eucharist? It's a Greek word, nanu buring sabian? Thanksgiving. Pasalamat. E wari ngening aldo iti, Fiesta Angeles. Migtau kayu? Ali la kanu. Munta na kayu keng fast food. Nanding abak. Makasakyan ku, linibut ku Angeles. Mga 7 o'clock, almost 7 o'clock. Alang sakyan keng dalan, angga keng Holy Rosary. Magtaka ku, piyesta ya ne aku. Magtaka ku, aliwa na ata ing piyesta ngeni. Even potang magpiyesta tamu, ing kabaldugan ning piyesta is really thanking God. Keng milabasan mung abie, keng pabanua. Pasalamat keng Dios, uling milabas ka. Pasalamat ka kareng e gana-ganang blessings a tinggap mu. By the way, ing piyesta, ibat kareng ortilano yan. Ha? Siyempre, ibat keng aliwang bansa, pero pasalamat la keng karelang harvest. Sabagay, ketang minuna, ala naman masyadung procession. Profession aku, pane ing obra, pane keng gabun. Anya pin pasalamat la. Ha? At keng kekatamu, anya pin neng keng baryo, bisa kang manintun talagang tutung piyesta. Munta keng baryo. O kaya munta ka keng lukban, ano, Pahiyas, Pahiyas ya pinta? Ating metung a lugal banda karin. Isung linabas ka karin keng piyesta. Ausan da kayu, mangan ka. Magtaka ku e. Nakayan itang metung kaku, "Among, ana, keta pung minuna makanyan ing piyesta. Basta't linabas keng arap ning bale, dyang ninu, imbitan da." O ita. Nya pin mibalu kung pasibayu karin. Keng piyesta karin, o. Ne gana-gana, imbitan da. Nya ita kailangan matibe la rin kekayung pustisu. Mialiwang kakanin. Kakanin ya pin ita, itang pane, kekatamu kapit e. Balu ing kapit. Atin pang kapit e, ne? Piparitan da ne ing kapit. Balu ita, itang mapekat. Sumama ku kanita, manganawa keng kakung pinggan. Ditak mu. Nakaya potang kumaku pati pinggan, tutuki babo. Among, ita pung pinggan, ana. O, talagang mag-experiment ku mi, kumu aku nung ining kanakung kalyame ngeni, tune yang kapit aku. Using kinapit ya keng pinggan ita, ana, kasakit la ku. Subukan mangan kanita, makapistisu kaipan. Mga bagut la. Well, wa pin ing piyesta, it is really a thanksgiving, ne? At balang misa, di mu, keng Domingo, pasalamat tamu keng mengalabasan a Domingo keng bie tamu. Anya pin aldo-aldo, ating misa, actually, pasalamat ka keng Dios. So, makanyan pu ing misa, it's a thanksgiving, ne? At sana mabiasa tang pasalamat. Anya pin siguru ating misa aldo-aldo, makanita, we learn how to thank the Lord. Balu yu keng ebanghelyu tamu ngeni, ing ebanghelyu tamu kailangan abalu taya itang ausan dang konteksto, itang background. Itang background na ning ebanghelyu, makanita lubusan tayang aintindian. O, bat mu, sipan nung kinayup ka keng kekang leprosy, o teka pasalamat ne. Balamu logical mu ita. Ot mu metung yang pepasalamat. So, adwa lang klaseng tau reng makakana keni. Detang siyam, Hudyu la, itang metung a pepasalamat, Samaritano ya, pagano ya, pagan ya. Balamu i Saint Luke gagawa nong bida reng pagano, reng Gentiles. Kasi reng Hudyu, atin la pung attitude a makanyan, ne? Since they were the chosen people of God, tutu naman, let's face it, ilang pinili na ning Dios. Balamu itang, potang ing Dios atin yang gewang mayap karela, balamu, karapat-dapat mu, ing karelang attitude. Balamu, it is a right that they have. Karapatan ku ini na ing Dios saupan na ku uling member ku kareng God's people. Medyo, balamu, special ka. Dapat mu ing Dios gawa yang mayap. E dapat gawa keng metung a Samaritano, who is a pagan. Pero akit ta keni, ing Samaritano yang mibalik king Ginu para pasalamat. Detang Hudyu, no need to, ot pasalamat ku, karapatan ku naman ining saupan na ku ning Dios. No, makanyan, ha? O ining Samaritano, mibalik ya king Ginu. Uling balu na la yang karapatan. He has no right, uling Hudyu ya, uling kaya, Samaritano ya, uling pagano ya. He was a pagan. And yet, ing Ginu ala yang pinili. Inulu na la. Nya pin ing point na ning ebanghelyu ini. Nya pin itang, e tamu gagawan itang pautang tayu lub ing Dios kekatamu. Atin tau, balamu, atin yang utang a lub ing Dios keka. Uling nikaya ating manalangin, Ginu, ini pu ing buri ku, nung e yu ibie, miyadya ka. Kailangan ku manalangin keka. O kaya naman, detang, o kaya na, detang ating kaisipan na balamu, dinapat kung dakal a mayap. Maganaka ku. Mapanyaup ku. Dapat mu, ing Dios, pakayapan na ku. Atin yang utang a lub ing Dios kaya. E pu makanyan. Itamu ngan, kailangan, we are always at the mercy of God. Uling e gana-gana ibat kaya, e pagmaragul. pati grasya. Mikagawa kang mayap because of the grace of God. Biasa ka because of the grace of God. Kaya ngan ibat, whether it's material o financial, ing egana-ganang yan ibat kaya. Kanya pin, pasalamat tamu. Pasalamat tamu. Neng kai pin, dakal ya pigkalub ning Dios kekatamu, neng kai, e tamu apapansinan. Kayap namu apansin ku na bengi, linawe ku babo. Ku, full moon ya. Ninung linawe babo kekayu na bengi? So beautiful ing bengi, ne? Neng kasanting ing bengi. Masala. Pero alang linawe kanita. Ay, ing kapatad ku linawe miyang makanyan. So beautiful. Ana kasanting itang bengi, na bengi. Ha? Libre naman yan. Pakalub na ning Dios kekatamu. Yang ita mu, pasalamat tamu. Pasalamat tamu kareng kekatamung pengari. No, dakal a blessing tanggapan tamu neng kai, we take them for granted, ana, ne. E tamu baliwala tamu. Babaliwala, ita pala. Babaliwala tamu. Dakal. Pasalamat tamu karela. Ha? Pasalamat tamu kareng taung me-inspired, may inspirasyun kekatamu, king kekatamung bie, antimong Kristiyanu. Ini sabian ke ini uling mete ne itang paring mig-inspired kanaku. Ing sinabi ku kaya, Among, meging inspirasyun ko pu kanaku nya, nya pin migpari ku aku. Na, anak aku. Nanu ita, ana? E naman balu. E naman aganaka. Opu. Misan aldo, linub ko keng classroom mi, migsalita ku. Manibat kanita, e na milako keng isip ku na bisa kung maging kawangis yu aku. Mag-inspire kareng tau aku. Balu mu sinabi na kanaku, first time ku sabian ini, uling e ku ne abat, ana, malyari na kung mate kanini, ana. Uling matua, ya, sinabi na kaku, malyari na ku palang mate kanini, ana. Uling atin kung likuan a mayap, ana, keng bie ku. The meaning of life. Yeah. Deng tau ngeni dapat talang pasalamatan. Pepadala no ning Dios kekatamu. At dakal pa. Neng kai e tamu apapansinan, dakal a kakaluguran. Kaluguran da katamu, dyang matsura ta ugali. Wow. Isipan mung kaluguran na ka ing kekang asawa, dyang makanyan ka. Dyang masungit ka, kawangis ku, kaluguran. Deng makanyan, pasalamat tamu. Pasalamat tamu kareng taung ren. Pasalamat tamu naman, dyang problema ya, you know? Ating kanta na, "Thank you, Lord, for the trials that come my way," ana. "In this way, I learn," ana. Mibiasa ya keng bie. Ating misan, pepasalamat ya kanaku. Among, ana, pasalamat ku pu. O, bakit aku? Susulat ke. Keni king dila-dila. Kasi pu, pinakawanan da ku, ana. Nanu aku? Mamiru ka kanyan. Opu, menako. Tipung menako na, bengi kekami, ana. O, bakit aku? Ana pu, siguru, abalu na, ating makasalikut pera, no? Mga 100,000 lang. O, pasalamat ka aku. Sana pu gamitan nong masalese yan, e. Lo. Detang pera kareta pu, tayo mangailangan. Gamitan no sanang masalese. E no gamitan keng kalokuan, ana. Isipan mu, atin pang makanyan a kaisipan. Ha? Nanu pa ing mepanako? Deta pung pustisung ipan, ana. Nanu aku, pustisung ipan. Kene ko pu keng basu, ana. Binabad ku la, ana. O, nung makanyan aku, e na ka matudtud, lalako mu reng pustisu mu aku. Susulud mu na la aku, bang kanita e do panakawanan, ana. E ka mapanako pustisu aku. O, neng yang ati ku keni king Santa Fe, ating mete karin, bakit? Makapustisu ya, mete ya, me-choke ya, linub yang pustisu keni. Mete ya. Delikadu mu naman, ha. Iting first time kung abalita nang mete keng pustisu. E ku pu mag-joke kanini na, kaya ini pota pala. Tutu ini. Ha? Anya pin sana biasa tang pasalamat. Tang pasalamat. The Mass is always a reminder for us na dapat pasalamat tamu. E mu neng piyesta, e mu neng Domingo, ne pa naman aldo-aldo king kekatamung bie. Talakad ko pu yan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Espiritu Santo, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua makalukluk, wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin ta king Ibpa tang atsu banua, a malambat nang linugud kekatamu bayu ta pa malyaring luguran at mitimawa kekatamu. Kapamilatan nang Jesucristo, pakibat Ginu, papanatilyan mu ke king lugud mu. Itamu ngan. Ginu, papanatilyan mu ke king lugud mu. Para king balayan ning Dios, ing Santa Iglesia, ban ing malugud tang Dios, panuanan ne para king sablang binye na kekatamu, ing lugud ning Dios, ing bie ning Dios, ing pamanantabe na at sikanan ning Espiritu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilyan mu ke king lugud mu. Para karing kekatang pengari at ding anggang meging mayap kekatamu, ban ing Ibpang atsu banua, panuanan no ngan at papanatilyan king lugud na, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilyan mu ke king lugud mu. Para karing kekatang kabalen at ing kekatang bansa, ban ing Dios gawan na katamung mitmung kapasalamatan karing minuna na kekatamu, para king pibandian ning kultura a yaman na ta karela, at king kasalpantayanan a pepayabut na kekatamu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilyan mu ke king lugud mu. Para karing kalulu a daralan kasakitan king karelang katawan, ban ing malingap a Dios, panuanan no ngan, ban king kapasalamatan ning kekatang tinggap, ipagdala ta lang lugud, katimawan at kapayapan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilyan mu ke king lugud mu. Para kaniting komunidad Kristiana, ban ing Ibpang banua, panuanan na kata ngan, ban abalu ta keya ing kabaldugan ning kayapan a lub at kapasalamatan, at apayabut ta iti karing kekatang anak at kaparang tau. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilyan mu ke king lugud mu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O mayap a lub at malugud a Dios, atin na ning tinanggap keng alang bayad keka. Alang bayad kami naman sanang mie at mirake king ditak mu, man makapakiwangis ke keka, at king wangis ning kekang Anak, Jesucristong Ginu mi. Amen. Manalangin ta, maningkakut kekayu ing daun a matanggap la sa arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ing kasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu ing panalangin at ain a iyampang mi king kasalpantayanan lugud. Mananu sanang iting Eukaristia, yatad na kami king kekang ligaya, iti aduan mi king lagyu na ning Ginung Jesus. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatna no king Ginu. Salamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da ka parati nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Kapamilatan nang Jesucristo a Ginu mi. Kapamilatan ning kayang pangabait, mibait keng pasibayu, king kayang pamailasa, mikabus ke king kasalanan. Kapamilatan na ning pamanyubli nang mebie, mibangun kami king bie alang angga. King pamagbalik na king kekang ligaya, lungub kami king kayarian mu banua, uli nita, makayagum kami karing anghel at santo, kabang darilitan da ing alang tuknang dang pamekapurian keka at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalan pu mi. Pabanal mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinuan ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne kareng kayang disipulu at ngana: Tanggapan ye iti, ikayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinuan ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binye ne ing kalis kareng kayang disipulu at ngana: Tanggapan ye iti, ikayu ngan minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasyag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Nya ngeni, ganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka ing tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan, kami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming ating metung ning Espiritu Santo. Ganakan mi, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung a yatu ban miganap ya king lugud. Kambe ning kekaming Papa i Francisco, kekaming Arsobispo i Florentino, at ing sablang pari. Ganakan mu la naman ing kapatad ming pepainawa at manenayang subling mie, at ing sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana ing maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu keng karapat-dapat ing magkamit king bie alang angga, makayabe naman a Virgen Maria, a Indu ning Dios, San Jose, ding apostol at ding sabla mung santo a tinupad king mal mung kaburian, e kaban ning panaun ing purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keka, Ibpang mayupayang tutu, kayabe ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan ing mangga man king alang angga. Ngeni manalangin ta ngan king Ibpa tamu karing amanung tiru na ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok at malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi. King kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku bie ku kekayu. E mu sa babalikdan ing kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, pamayapan me ampong bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta ngeni, mikakalmetung tamu king kapayapan. Kapayapan kekongan. Nya ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maygit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Announcement pu. Agkatan da kayu pung tumagun kareng nobenaryo masses tamu pu keng daratang a October 19 angga pung October 27. Alas 5:30 na pu ning gatpanapun. Para naman pu keng aldo ning kapiestan tamung Apung Mamakalulu, 14 la pu reng kekatamung masses. Ita pung alas 8 na ning abak, ing magmisa tamu pu i Archbishop Emeritus Apuseto. Ita pung alas 10 na ning abak, i Archbishop Florentino Labarias. Ita pung alas 6 na ning gatpanapun, i Bishop Victor Ocampo, Bishop of Gumala, Quezon. This week pu, ipaskil mi la reng schedule tamu para keng kapiestan keng arap ning Apu Shrine. Dakal pung salamat. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Ibpa, ing katawan at daya ning kekang Anak, pagaluban na ke sanang dake king kayang bie, uling Ginu ya, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Kapatad, ing misa midaun ne, mete ta king kapayapan at king lugud na ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekayu. Mayap a abak pu, Among.